道のお客様、入場始まっております。先行入場は始まっております。よし、こんにちは。よし、こんにちは。はい、よし。よし。はい、ブロー。よし。よし。やはり自分たちがやれるべきことっていうのをしっかりと出せることが全てだと思ってます。それが出せなければ勝利はないというふうに感じております。ありがとうございました。Temos mais espaço para o próximo jogo, nós não temos mais espaço, outra chance, nós não temos mais espaço para isso. 次のチャンスだったり、次の機会、そういったものは自分たちは探すことはできない。もう自分の目の前にあるものを追い求めるだけです。Nós temos uma linha reta que consiste em vencer. Nós temos que vencer. 勝利、そこだけにたどり着く一本の道が目の前に広がっています。É uma situação impossível, não tem nada de impossível. 不可能なのかと言われたら、そんなことはない。E nós podemos ver que essa própria equipe superou isso há dois anos atrás, faltando 100 jogos para terminar o campeonato. そして我々が J2 にいた時、残り6試合で我々はこれ以上の困難を乗り越えて J1 にやってくることができている。ゴールを目指す。そして最後に勝利を手にする。Isso tem que estar na cabeça de cada um. そして一人一人の頭にそれがないと。Tem que estar na alma de cada um. 一人一人の魂に語りかけない。Tem que estar no coração de cada um. そしてこのハートにないといけない。E todo mundo junto. Bom trabalho a todos. Vamos lá.行こうぜ行こうぜみんなで。
入りからね、勢いを持って全部出し切って勝ちましょう。いざ、チャー！